Сахасер информационный бери сахалы тахартен курагот студия Галия Кулисов, Витюкельмен. Бүгін Сахасерегер 2-кес Эноглинске қая байетер фабрика тұтута сағланыға. Маңадайды премьер-министр Дмитрий Медведев видеоконференция өтеған. Бойыл Сахасерен алмағаттан бриллиант крылы мұты сүрбе 5 сылын толлам. Соботарылы тігір үлеліспе жоппон жона үбілі бүл жыттатылар. Черкех музейі сәтті өйегінен үләғі кейірбіте барыта балтыра тұхынша соботы нүк көйе 4-ден сыл ұстата үгіз ара сомық жонын сөқтірір. Россияға национальный вопросы тырха и тыгар түрет суық. Итінне құруы Россия президент Владимир Путин улахан пресс-конференцияға Татарстан сурналыға тыл тұхынан еті тыгар берді. Сударыстыбы оғы қамнат олар ұрттан тұтылуға суық биттен ұслубен итерерге кығалылар ден Путин білетеді. Оны тағынан жону түребіт тылының веретерге ұслубен өскетер тоғыстоғын қиымдан. Ввиду, что у нас все-таки пресс-конференция, нужно обеспечить людям возможность изучения родного языка. Не только татарского, и марийского, там, и чеченского, и какого угодно, якутского. У нас, слава богу, огромное разнообразие таких языков. Это наша гордость и это наше богатство, культурное, языковое многообразие. Паны Сергей Дайдубахлыга хотугу түрет олықтағын ұроттар интерестерін умнар сатаммат ген білеті әті. Төттүрі бүхі майгы вескүр түбелтетігер кенелерге толую оңғылықтағын ген ғиндан. Целая программа выстроена по развитию Арктики. Здесь важно только, чтобы промышленное освоение Арктики, включая добычу сырья, причем самого разного, освоение вот этих запасов минерального сырья должно идти параллельно с заботой о природе, о соблюдении всех требований, которые предъявляются хозяйственной деятельности в этом очень чувствительном регионе. Это первое. Второе, обеспечением безопасности, и экологической безопасности, и военной безопасности в этом регионе. Ну и, наконец, есть еще одно важное соображение. Нужно никогда не забывать об интересах малых коренных народов Севера. Вот это чрезвычайно важная вещь. Нельзя нарушать их традиционных хозяйственных интересов и так далее. А если что-то неизбежно вступает в противоречие с реализацией крупных общенациональных проектов, безусловно, должны быть представлены меры по компенсации и замещению. Поэтому это комплексная задача. Надеюсь, мы так вот и будем подходить к этому. Федерация Совета бүгін пленарный муньяққа дойды президентін талар бұйбар күнін чөпчілуған. Санатын әтті Харасия президентін бұйбара барылан келер сыл кулын тұтырған ақсыз күнігер денеді. Түрісі қоңылы ғоран сударыстыбы бағылығын талар күнін Федерация Сөбетет бұхарар. Еті бұхары сөз күн еніне болу соқтақ. Премьер-министр Дмитрий Медведев бүгін Хабаровской крайга 2 трилтерлы тігір етенне Сахасерегер 2-кес Эноглинске қая байетер фабрика тұтутын сағылыны тігір видеоконференция бұғытынан күттіған. Бұтырайынге ұғы келен регионға болымы ұчалақ брестивитель Юрий Трутнев, ұғы келен сайдытын министері Александр Галушко онына регионнар салайчылыра күттіқтірам. Оны тағынан бір бұтылыстыва бірседателі ұғы келенге гектар сірі тұйыры тос қол күттілі ақтырын күтті видеосы бәхінін кепсетеған. 2-кес Эноглинске қаяны байетер фабрика Колмар компания Эноглинске Эноглинске комплексы Гаркирсер, бу комплекска Чулмаканнағы таз чоқсаппағын туғаға тахарияған. Федерация Сөбетігер Сахасерин күннері манна нан Сахасериттен улахан бұстапқалар тұруқтыран. Тірәхінге Элдархан Игор Борисов күттар бүгін Москваға Сахасерин күннерін үрілектік арие сүрін тірәхіне экспо бұстапқалар комплекска болуға. Онны әрбеттің сылаға ден бұстапқалетін сағылыған. Федерация Себетигер Тустах комитеттер муньяқтырын сәрге түгірік ұстылыр емелелетілер, чолан конституционны соқуанға онына сударыстыбыннай тұтылға комитетке бол бұткір сүйіге түрі соқуан органнергар бұхарыныны толыру, соқуан тұруғын онын неке сайдытын тұла кепсеттілер. Манна Республика конституционны сұтын бересіндетел Александр Ким Кемен сүрін дықылатың орды түгірік ұстыл түмігер сударыстыба демократическай бұрабын конституционны тұтылуғар. Кегі көңілін онына бұрабын көмескүрге күджісті әхүлені ұйтар мектеленнері келлерділер. Үйе білулығының қойны хелеген үтчататы қағайыстыбатын сайындарар. Әдер фермер Айсен Василев бағыны қағайыстыбат әрінден ұнақ сылғы сүйіне иттен алырыр. Қалан, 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 қағыты.
Айсен Василиев Барбуинку тоға тағатын батыға сылжан жүхігі оқытығыр сысты бұта. Онтан білеген бәдел бұға ола қиылағаты болан олырын сыспай селлі айтерге бағасына келбіте. Аспыт сылғы сағалачы фермер программанан ғыран ылан санатын құты бағына қайысты бәтерін біте білеген оты тек кеті бәлі оқ. Быйыл жыл әрді кәлін қар қалың болан әдер фермер сылғыларын күйіскі қатар. Жүхігі оғылары өрі көрелістер қағайынларын ұрақтан білен сүйрен кәлелдер. Жабы ғыджарлар, сылғыларым. Бүкін үскөттер кәлінлер, әбінен ағам баралдар, кияңа халықтай тиелдер, кия атауын түнгөттер, ағыған алдар, онтасырды, әме ағатан барамын, бәлір баралдар ағамет тақтарына. Қағайсты бағылғаңырда сылғынан мұңырдан мақа құрағыр мұстағы мие қоты тұтар. Бәдің үрбаттың ағабытын ақтарын сақау ғабу ғатан бастығытыр өқтір бұл қасты ақтар. Бұл мұрақ күлірім тұралар. Ол қаты кеғерді. Хақау ғуын оғылары тұралар. Бұл қақау ғылға қайдары мие қақтың құрдік тағаны. Мағматы Тұғы сірігер жоғыз нейлекке үліғамна суық кемігер Хедер Джон бәе қайыстыван интернияның әмтелі ағанан қачын аллара. Джекерген ейдерге түрі жаргы сөдірбәкке салған елдері инникілі кескілі ақ. Василина Федотова, Александр Адамов, Саға телевидениеті, ЮЭХ білі. Бұл сақа сирен алмағаттан бұрылыян күрілімі сүрбе 5 сылын толды. Үйе чеппер анара түгер бөлені сағалатшылардан бейдестері Джоппон мастары Токуда Шегехика үбілі дәқтірі әңгіл жыттаты. Кене түрден 5 градыстым негатты 5 километрін ордан масынанан айынан тейді. Отчыларға алмағы қайдақ күрілігірға, таңастырға үйретәрі, жаппономық мастардары кәлбеттерін сұнтардар бәркі өйдіңілер. Білеген үліға кетер китайскай маңан бәрчәткелері, асастынар мультиваркалары, бұтыққала қуылары, бұқатын атын планетаттан кәлбет жон күрдіктары. Білге әнелің мұтнатар әреті бұт, айылға әдетші бұт, манна бөйліктерген Манна бігі тастар бұтын ағыра діктір кілдері де, шөйлі тастар бағалары біттен, өріске кейін. Такан ясын бігінлер, хайдылақтары білдер болады. Оғынан мантықтарын өлі тұппаққалар, бігінің орыстай олаттары кітті, ақы олаттарын кітті, тәңі айды бұттар. Субботу білу бөлік түйерт ұлыстарғар арьер бұланын ақтара, олар әрі ордық сұнтарға табылылан, кекке сылларға дері субот неркетчі үлелі әбіті. Үбілөйді ақтар әңе кәлбіт ұлжыт, Токуда Шегехико технолог бұғытынан үлелі әбіті. Кене білеген дойдытығар чағынай күрілір тәрілтелақ. Сұнтарға үшіпан қожол жидайын тәдемұлға мұ Марита, но кёрёк таки на что-то тега, окатан уже. Сунтарга завод где-то уже белемете, олень манна тургенник завод табулды ген ханавапут, он это ханан биргулели хер жаннор саналары пиште агата, онна бирге тургенникулели хенкире барат. Саңа промышленнағы сағалас бүтчон білеген сетихилі ақчон, кенелерден сорықтыра бөйгеға салғы үлелі сылжалдар. Сақа онна жоппон омық күттілақ, сұнтар сұлуға сақа бастығы бірілияна чөчөлден историяға келбіте. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа Тивейте, сұнтар. Анабырдыр цифровой телевидениең өтін туғанар қықтанылар. Бұйыл сайынғыттан цифровой телевидение бұйышқата онна тәрелі тұрар сірігер олақан өлі бар бұта. Олғынан баран анал абырудовыне тұрақтақ сірі көхініне тастақ болан өліхеттері кәкір қаттыры көрсі біттірі. Олды болыр өліхеттің өтіміктенен сотыры кәмінен қоту дойды олықтақтыра цифровой телевидение көрер болулар. Бүнгі оқыл бомы Джон Эби Уон ханалы басқа көрелілер, оны тағанын енекетін цифровой телевидение ханалы өссел беден ұрар біргеді өліхеттірі әрінілілер. Бігігі бұл қатығы ұлыс бұтығар, анығы үйе бұғытынан оған каналла, телевидение кәлбеті олақтақтыр бұтығар олаққан үйеріуіне ағалла. Оғанна бұл үс райыны бігігі әңкелі хоқ істер болды бұд. Қатығы ұлыс кә бігігі табағыттар бұд, бұлчуттар бұд, райыны сәңәрін қылбан істерлер. Олақтақ жонлар бұл
Бүгінгі путевой лес реквизиттері олар иықтыран транспорт министерстві әті жану онны тағағы тағар транспортарға көттал суық болудың бұрабылатығар олар тұлар екелдер біте. Бүгінгі путевой лес кетерілті аты сұрыларын тағанан әбей юридическе серей толыру аты суала төліпедің нөмері почтовай адырға оғырын әбетер оғырынып иян туран сұрылы бұд болуқтақ. Оны тағанан айылы бұд чығылаттан күтті. Күйіне ұя сыла онына біреметі толыры сұрылуа. Транспорт рейсі оңырын денеғы контролуғар кәлі талыстағына доғынастақ сіреге 5 тұхыншаға, индивидуалны предпринимателерге 30 тұхыншаға тие ұстырап көрілін сөп. Санатын әтті қақсын нүхірбет өрдіс күніттен бұл оларды күйігер кирияған. Ағыз қаланың ғыр тұра Черкеоқтайғы музей түрден сыланыра түгер халы бұта. Музейі бар жон тұруынан балтара тұхынша субуту нүк күйінен сәттейі қайбат кәмінен тұттылы бұта. Отчаттан күн бүгіні ердері сақал оғын көрдірі музей ұрақтан жуғастан кәлбет әлжеттірі сөқтірі керек сәтір. Сақа сарына сұрынамалығын отчеттан өте көрбіте туылан күн бүгін музей барыбыт кен тұттуыта. Қасыры айы бүкәрі онына кестелен түмілі бұт орағая туығара саңаны ұратыны тос қойыр. Черкеоқтарығы музей қарақтарын далығар онына кенілер күттігіларынан әтерейлерінен тұтылан қабылан титен зілігілен тақсы бұта олықтырын бір бастың өйді бүлі. Хубаво по уроним кирис пита, буди е хура нахтур бод, биде крдалка вила хам нас по кирису хубаво. Мандам беатигра хиллер, но кирису ронен чеирен, че усенен нах бирен нам чи сас пота. Комиссире да енгир бутураш, во херига баран елбиту ваим макаран древ шарохап кинеху. Оно вола чолорго би ого хаджамат индеша халаска кен нонюрете бисе. Оно хадда хиппета гадди хани бинеме. Комиссире ти си стети оттот бутураш. Бүрін көмістірейді. Ол ұқыдылы тәдзіма көміс бұл. Бірдәне тұғады үңгірін сірейі көміхе бұтары бата әлі біті көшті бәді. Өнтегі білің көрімірімміз жоқтыме, көрбітәм дараттағады. Бұ көпсен мүт үрін көмісірейді әңгірі сәрген Аталиян Дриевна сәттуын сәтті сылға манна үлілі кирет орухуттар кіргіттарын күтті сетімнияқ болуын сөп жабака бергеғені біліқті әбіт. Бұ маңы малы сәрге бай балапаттар ысқаптара, жон өрігірі тұтан бәләқ ұмыт көміс кергелі семеғі, сақа жақтара мұндырын ұғын көрдірір, таңасысап үйелерің ордан білігін да ұлғытық сөқтірір. Музей бәлі керчік кемін бәлі кертерәйінгі кәлбеттер кәскілләғі үйелеғі ұрыта кәпсеттілер. Сақа олығын көрдірір тұтулары тұпсарар, екіз тұңыр кәм кәлбетін бәлі тәділер. Жанна Бұрмистрова, Накенте Винокуров, Сақа телевидениеті, Татта. Түмікке бүгін кәңгі сүрін тағары бұтығар тақсыр сонынлары сырды табын. Мені қаңылы сұлғығығар сұлғығы бұйылғы қыстық балығынне тәкітатар. Батчо кәперетипке сұлғығылар ұрғындағынары тақсан сұлғығыттар әбе қылғы тұрор салдар. Таттытағы ветеринарны проблемі республикаға бір ұттар баққа баттанар бастың өлі әлектер үлтенін ағылла. 99 сұлықтан лаборатория ағылла үлелдер. Орты верек қыхтын ұсы жонлары өтчат сылын түмігін тахараллар. Жүгізгей бұл ұстартан 500 кеге мұхымна. Күніскі сонымы